Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Удмурт Кенешлэн Данъян книгаяз пыртэм муртъёслэн нимъёссы тодмо луизы. Сӥлы каремъёс пӧлын Дэри, Кияса, Якшур-Бӧдья ёросъёсысь но шоркарысь дышетӥсьёс, озьы ик огазеяськонлэн Ижкарысь огезлэн ёзэтэзлэн азьвыл кивалтӥсез. Адӟем карымон ӧнерчиосты сӥлы карон ужрад вуоно Пичи Кенешын луоз. Со 9-тӥ шуркынмонлы чакламын. Огкылэ вуизы Удмурт Кенешлэн ёзчиосыз. Огазеяськонлэн исполкомаз та но мукет эскерем ужпумъёс сярысь таяз адӟытонамы. Премиосъя ӧрилэн ёзчиосыз пусъё: туэ Удмурт Кенешлэн Данъян книгаяз трос дышетӥсьёс пыртэмын луозы. Ёросъёсын ӵапак дышетон удысын тыршись ӧнерчиос удмуртлыкез утьыны но азинтыны тросгес сюлмасько. Трос аръёс ӵоже ужам муртъёсын ӵош туэ нырысьсэ данъялозы 18 аресъем пияшез но. Удмурт Кенеш нырысез ӟечкылалэ спортсменэз но, со данэ кин ке пыртэмын ӧвӧл, со Сергей Владимирович Широбоков, асьмелэн дано спортсменмы, дуннелэн ӝог ветлонъя азвесь призёрез, и со но данъямын луоз, малы ке шуоно, мон малпасько, 18 аресъем пияш со туж умой, куке сое данъяло, солэн калыкез, со понна шумпотэ, и мукет пиналъёслы но со адӟем карымон луоз. Кенешонын нимысьтыз саклык егитъёслэн ужзылы висъяськиз. «Шунды» огазеяськонлэн азьветлӥсьёсыз али гинэ Элькун тӧроен пумиськылӥзы, азьланяз улонэ пыӵатоно ӵектосъёс сярысь вераськизы. Со «Шундыкар» лагерьлэсь ужрадлыксэ паськытатон но удмурт егитъёс понна бадӟым форум радъян. Ёросъёсамы туж трос быгатӥсь егитъёс, проектъёсын но вырись егитъёс, кудъёслэн малпанъёссы вань, нош поттыны соослы секытгес. Ми малпаськомы люканы ёросъёсысь егитъёсты, ужаны пӧртэм секциосъя, адӟыны соослэсь мылкыдъёссэс, кылыны соосты, но, может, юрттӥськыны уже улонэ пыӵатыны ас малпанъёссэс. Удмурт егитъёслы сӥзем форуме пыриськон вылысь вазиськонъёсты кутон мытэмын ини. Кинлэн вань мылкыдыз аслэсьтыз ӵектоссэ ужатон вылысь юрттэт, ӧнерзыя тодон-валан басьтыны, вазиськоно «Шунды» огазеяськонлэн азьветлӥсьёсызлы. Александр Бикузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэн кунлык басьтон нуналаз выльдӥсько ёросъёсысь данъян пул вылэ пыртэмъёслэн нимъёссы. Кияса ёросын котькуд ар 10 инты пӧлысь ӝынызэ висъяло гурт удысын тыршисьёслы. Кияса ёросын туэ гурт удысын азинсконъёссы пусйымон. Йӧл кысконзэс, кылсярысь, 10 процентлы йылэтыны быгатӥзы. Мийымен ӵошатыса, со 1500 тонналы тросгес. Удысъёсты азинтонъя планэз вуоно арын но быдэстыны тыршозы. Гурт удысын чырмыт тыршемъёслэн нимъёссы 4-тӥ шуркынмонэ ёросысь данъян пул вылэ пыртэмын луозы. Ньыль адямиос, это, призэ ик одӥг коллектив, автотракторный парк, агрокомплекс Киясовскийысь коллективез выбрать каримы. Ну, соос пӧлын механизаторъёс, дояркаос тани вань, ньыль кузя. Ну, ваньмыз умой ужасьёс, показательёс умоесь. Выль фермае пыронлы рос-прос дасясько Вавож ёросысь Уё-Докъя гуртын. Татысь «Луч» эштос туннэ туала куронъёслы тупась огъет ӝутэ. Кызьы азинско ужъёс но маин уло гуртоос, адӟиз Роман Вагинов. Вавож ёросысь «Луч» эштосын выль фермазэс вань туала куронъёсты чакласа ӝуто. Татын ик рос-прос вентиляция, юн каркас но шуныт борддоръёс. Ӝоген татчы 400 йыр кысконо скалъёсты интыялозы. Коровам будет здесь комфортно, вольготно, потому что здесь предусмотрено беспривязное содержание, то есть коровы будут ходить сами по себе. Ну, соответственно, и надеемся, что показатели будут высокие. Основные строительные работы все уже заканчиваются. Сейчас плиточники заканчивают отделку помещений. Электрика уже у нас тут почти проведена. Останется монтаж самого оборудования. Али валтӥсь лэсьтӥськон ужъёс йылпумъясько ни, скал кыскон оборудованиез гинэ пуктыны кылемын на. Фермалэн дуныз 50 миллион манетлэсь ятыр усиз. Бадӟым люкетэз со банкысь кредит. Выль гид со нырысь ик выль туала ужан интыос. Сотэк гурт удысэ егитъёсты кыскыны туж секыт, шуо гуртоос. Возьмаськом, кыкетӥ арзэ возьмаськом ини тани. Ну, кышноос большегес возьмало, соослэн ужамзы потэ ини. Гидмы мукетыз быремын ини. Шуныт, югыт мед луоз, главное, ужаны капчи мед. Дояркаосын шуг-секытъёсты вань-а, ӧвӧл-а? Ма, ӧвӧл, ваньмыз умой. Кыл шедьтӥськом, ужаськом. Асьсэ ужасьёссы понна эштосын озьы ик коркаос но ӝуто. Соин сэрен ужась киосын шуг-секытъёссы ӧвӧл. Бадӟым осконзы «Миллион тонна йӧл» программалы но со чотын висъяськись субсидиослы. Кылсярысь, та ферма понна 20 миллион манет котырын юрттэт луыны кулэ. Одӥг йырлы кыском 7000 туэ луоз. Должен карыны. Али милям 950 йыр скалмы вань кыскиськез. Эшшо вань на нительёс, сейчас пиязы, соос тырчиплэзы. Кылем арын шаерамы 40 пала таӵе туала фермаос ӝутэмын вал ке, матысь дыре ини элькунамы 100 таӵе объектъёс кылдозы. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь гурт возёсъя кун академиын музъемез уже кутон но сое эскерон ужпумъёслы сӥзем Россия конференция ортчоз. Кенешонын эскероно одӥгез лэчытэз ужпум — аналтэм бусыосты пусъён. Уноез соос туннэ нюлэсэн шобыртӥськемын ини, но кагазъёсъя гыроно-кизёно музъемъёс шуыса ик лыдъясько. Мукет инлыке поттыны дыр но, коньдон но уг тырмы. Бадӟым саклык висъяське таӵе ужъёсты, лесоустройство, землеустройствоез ортчытон бордын, современной технологиосты кутон бордын. Та ужрадъёс, та юанъёслы ответъёс озьы ик сётэмын луозы та конференциын, кыӵе пӧртэм геоинформационной системаос кутӥськыны быгато, кызьы кутыны та ужрадэз ортчытон понна луоз дистанционный мониторингез, космический снимокъёсты. Ижкарысь радиозаводлэсь сиськоннизэ 30 нуналлы ворсазы. Отын котькыль висён шараямын. Столовоез пытсан сярысь пуктӥз Индустрия ёрослэн судэз адямиослэн улонзылы но тазалыксылы кышкытлык кылдэмен. Со сярысь ивортэ Роспотребнадзорлэн элькунъя управлениез. Лек инфекция шараямын ни вал 19-тӥ коньывуонэ кӧня ке учыръёсын огдыре. Роспотребнадзор ӝегаскытэк эпидемиология эскеронъёс ортчытӥз, соку ик уно санитари куронъёсты тӥян учыръёс шараяськизы. 34 адями уж дуразы лэземын ӧвӧл. Элькунысь вир басьтонъя станци коньывуонэ донорлэсь 13 нуналъёссэ радъяз. Гематология станцие вуылӥз Камбаркае, Сарапулэ, Воткае, Эграе, Дэбесэ. Донорлэн нуналъёсыз улсын озьы ик вирзэс сётыны мылкыд каризы Ижкарысь механикая заводысь но Удмурт коммунальной системаос огазеяськонысь ӧнерчиос, ИжГТУ-ысь студентъёс. Сюрслэсь ятыр доноръёс 450 литр вирзэс сётӥзы. Тодады вайтом, донор луыны быгатэ котькуд тазалыко адями. Вир сётон — ас мылкыд каремъя ортчытӥськись процедура, со понна коньдон уг тыриськы. Но ӧжытак компенсаци но ужлэсь кык нуналлы мозмытон чакламын. Лек вирус инфекциосъя эпидеми гож Воткинскын но 10 ёросъёсын ортчемын, нош быдэс элькунъя со 10 процентлы улӥын. Коньывуонлэн берпуметӥ арняяз пуэд висёнъёс 10 сюрс пала улосчиосмылы паласькизы. Соос пӧлын уноез 2 аресозь но 3-ысен 6 аресозь пичи пиналъёс. Шаерамы грипплы пумит вакцинация азьланьтӥське. Та вакытлы отчы 35 процентлэсь ятырез улосчиосмы пыриськизы ни. 31-тӥ коньывуонлы федерал бюджет чотын вакцина пуктэмын 530 сюрс пала адямилы. Со чакламлэн 88 процентэз. Нылпиосъя план 100 процентлы быдэстэмын. Та дырлы 250 сюрс пиналъёслы прививка пуктэмын. Санитар эмъясьёс адямиослы выльысь но выльысь тодазы вайто: грипплэсь утиськыны тужгес пайдаё амал — со вакцинация. Азбаръёсты чеберто, асфальт кисьто федерал коньдон чотын. Кар урамъёсты туала но ӝикыт карон программа улсын азинлыко тыршо шарканъёс. Туэ ӵектос ужаны кутскемен куинь азбаръёсты выльдӥзы ни. Чередзэс витё эшшо сизьымез. Азбарзэс тупатъяны мылкыд карисьёс пӧлын нырысетӥосыз луизы Шаркан черкогуртысь Советской урамын улӥсьёс. Мултэс куакъёсты коразы, тросгес инты бушатӥзы, корка дорозязы сюресэз асфальтэн шобыртӥзы. Та трос квартираё корка Шарканлэн шораз интыяськемын ке но, сӥзьыл но тулыс дэри трос сюлмаськонъёс вае вал. Азьвылэн азбармы вал, ну, можно шуыны, что уродгес, конечно. Сяська милям окме, азьвыл но сяська лачак вал, туэ но туж трос. Но али та выль программаен, кудӥз, ну, умой малпамын, милям азбар ещё лучше луиз на ай. Дэри меньше луиз тарезэ. Ну, можно шуыны, таре дэри уз луы ни милям. Чеберман ужъёс коркаын улӥсьёсты бурдъязы. Табере соос асьсэ мылкыд каремзыя юртпушсэс тупатъяло ни. ОСБ-ен всё шуккимы, полностью весь подъездмес, рамаосмес воштӥмы. Ми туж шумпотӥськом сыӵе программае шедимы шуыса. Соин ик мылкыдмы умой луиз, но ми подъездмес но чебер карим. Ужъёс азинскозы на, матысь дыре подъезд азьысь ӟузсэс выльдыны кулэ, кенеръёссэс воштыны. Но одӥг курон но вань. Азьланяз азбарлэн чылкытлыкез быдэсак та коркан улӥсьёс вылын. Котькуд коркан улӥсьёслэн пӧртэм куронъёссы луо. Кинлы ке бадӟымгес инты кулэ нылпи площадкалы висъяны, кыкетӥезлы автомашинаосты пуктылыны, мукетъёсызлы соиз но таиз но. Ваньмыз быдэстӥське. Но со дыре ик федерал программае пыриськонлэсь пайдалыксэ валасьтэмъёсыз но шедё. Трос квартираё коркаос 31. Мон малпасько, со 31-аз ик азбарын ужаны кулэ, но малы ке милям, шуом, черкогуртъёсын-а, мар-а, кӧня ке валанзы уггес окмы-а, мар-а шуоно, ӝикыт, чебер луыны кулэ шуыса, асфальт луыны кулэ шуыса. И вить арлы ми ёрос программа дасямы, «Формирование комфортной городской среды», отчы пыриськизы сизьым азбар гинэ. Светлана Кибардина, Александр Бикузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе. Ӟеч луэ.